Selamat pagi ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari Studio B RTM Kuching. Iban sehari tu hari 1 12 hari bulan 6 begulai enggau aku Bumawian. Kita ngepun ke Iban pagi tu enggau berita tu. Pemansang enggau pengelantang ti dikembuan Sarawak kenyau 60 tahun ke udah deka majak nyadi pelasar kena ngemansang ke menua ba timpuh 60 tahun ti deka datai. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah ari siti pemansang ngagai siti pemansang ke diasai nyentuk ke sehari tu nya pengawa ti majak dipejalai ke bala tuai ke dulu suba enggau diatu dikena nyungkak pemansang infrastruktur enggau ekonomi menua tu. Kalau saya ada makmur, siapa maju? Mun kita berlawan sama diri, mini kena maju. Tapi mun kita makmur, kefahaman kita ada, kerjasama kita erat, jadi anak kita dapat mencari idea baru dan terusnya membangunkan negeri kita. Tegalnya Datuk Patinggi Abang Johari madah ke semua orang nyengkaum orang gawak perintah menua, kompeni luar ngau rakyat patut bergempung ngetan ke penyerakup ngambi menua Sarawak majak mansang dudi hari ila. Tu mega kena nyapai jula ati ti dekat Sarawak nyadi menua maju lebuh datai ba tahun 2030 nya nila. Ia madah ke mayuh macam hasil ti dikembuan Sarawak jam ke diatu guna ke anak Sarawak ti bisi penau ngau pengelandik nguasa teknologi baru. Datuk Patinggi Abang Johari madah Sarawak ti nemu sereta masuk industri pengeluar bahan bakar kena nerbai ke bilun ti meruan ari alga mega dekat mai pemansang ke cukup manah ngagai menua tu. Jadi ya bermakna masa depan kita ngeluarkan minyak belon begitu cerah dengan teknologi baru yang kita buat di Sarawak. Dan insyaAllah saya akan nanamkan lumut tu di Bintulu. Jadi Bintulu akan mengeluarkan apa disebut sebagai Aviation Sustainable Aviation Fuel SAF. Upaya bukan Bintulu aja, tempat lain pun boleh. Sebab yang pun syarat satu mesti ada sunlight, kedua mesti ada carbon, ketiga mesti ada air. Datuk Patinggi Abang Johari Mansud ke Jakutuk maya pengerami makai lemai begulai ngau komuniti di Bintulu. Sarawak ba pelasar ti betul kena nyapai juluk ati ti dekat nyadi menua maju lebuh datai ba tahun 2030 jenila. Menteri Industri Pemakai Komoditi ngau Pemansang Wilayah Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom madah juluk atinya ulih dijapai laban Perintah Sarawak bisi langgur ti silik kelimpah hari penatai pemisi ti cukup kena ngemansang ke menua tu. Datuk Seri Dr. Stephen madah ke Sarawak dekat majak ngerikod ke pemansang ekonomi ti mana ianya 5 bilion ringgit bak suku keterubah tahun tu lalu diadang manggai 17 bilion ringgit tahun tu. Ia madah ngau penatai pemisi ti besai Perintah Sarawak ulih berjalai ke mayuh macam langgur dikena ngemujur ke juluk ati rakyat. Datuk Seri Dr. Stephen mansud ke Jakutuk lebuh nyambut penatai konvoi Kembara Sarawak Merdeka di Sebawah. Ia madah Perintah Sarawak megak benua mansik cara ti manah agi dikena nentu ke projek-projek ti benua ngau dekat di Kemansang di pejalai ke ngau lancar. Tu berguna benar laba rakyat dekat mendak empas ti manah ari tiap bengkah projek pemansang ti dipejalai ke perintah. Tegalnya ia minta rakyat di menua tu begulai sama ngau perintah ngemansang ke menua Sarawak ngagai tikas ti tinggi agi. Berbangunnya Datuk Seri Dr. Stephen madah ke projek ngagak jematan sebawah ti terjanggal dekat ditampung baru endak lama lagi. Ia madah ke upis kerja raya udah ngetu ke kontraktor keterubah lalu udah nuku ke kontraktor penyelamat ti nerus ke projeknya. Ia madah kontraktor asal endak tertangkup ke pengawalnya ngujung ke projek tu terjanggal. Ngau kontraktor baru tu ia nagak projek ngagak jambatan sebawahnya oleh tembuk dalam kandang setahun nyentuk ke 2 tahun udah projeknya ditampung baru. Ia megak endak nyangkal pengelekai COVID-19 sudah mayuh mai penanggul ngagai projek-projek kebukai bak kandang menuanya nyengkaum projek ngagak stadium mini sebawah, masjid, gereja ngau jalai. Tajak pihak ia terpantuk pati ngau bala kontraktor ti mujur berjalai ke projek besar bakal ngagak jembatan Kuala Kemena Jepak ti berungkus semak setengah bilion ringgit. Ia maksud ke Jakutu ngagai pengarang berita udaya nyambut penatai konvoi Kembara Sarawak Merdeka bak pelilih sebawah. Penyerakup ti tegap antara pupu rabat bangsa di menua tu nya perkara ti berguna benar kena nentu ke pengawal perintah ti mai pemansang ulih dipejalai ngau lancar. Menteri Utiliti ngau Telekomunikasi Sarawak Datuk Julaihi Narawi madah hidup dalam pemayak serta berakup nyadi siti perkara ke berguna benar dikena mantu perintah menua berjalai ke tanggung pengawal nyaga pengelantar rakyat. Datu Julaihi madah perintah menua udah naka ulih numpu ngagai pengawa ngemansangka Sarawak kelebih agi nyediaka infrastruktur enggau fasiliti ngagai serata Sarawak nyengkaum di menua pesisir. Taja pengawa nya beguna awak ti panjai tang inisiatif nyediaka jalai alun, ai ti beresi, kuasa karan enggau arus penyambung ngagai menua pesisir di Sarawak diatur benung chakah dipejalai enggau chara berenggat. Nya alai Datuk Julaihi ngarapka rayat di menua pesisir nengah Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau, JKKK, enggau bala tuai raban bansa deka majak bejalaika tanggungpengawa ngetanka penyerakup rayat ke dipegai sida. Tu mega dikena nentuka pemansang ba siti-siti kanan endur ulih dipejalai enggau lanchar. Datuk Julaihi mansutka jaku tu lebuh ti bejadi Program Ngabang Gawai enggau Nemuai Ngabas UKAS ke diatur UKAS ba Dewan Masyarakat Kampung Sungai Kakus Ensika, Sebuyau. Nyambut pengerami Gawai Dayak ulih nyadi siti chara kena ngelaku enggau ngetanka mayuh macham adat, main asal enggau gaya pengidup raban bansa. Menteri Pemansang Orang Indu, Ruang Bilik enggau Raban Bansa, Dato Sri Nancy Shukri madah pengerami Gawai Dayak di Lundu nyadika bukti semangat berakup ti ditanggam antara pupu raban bansa. Dato Sri Nancy madah pengerami nya mega ulih ngiri semangat begempung sereta nerima mayuh macham budaya Malaysia Madani enggau ati tebuka. Pengelantang sereta idup dalam pemaik antara pupu raban bansa mega patut ditan setipak enggau rambai jaku pengerami Gawai Dayak Menua Sarawak taun 2023 iya nya Segulai Sejalai. Dato Sri Nancy mansutka jaku tu ba pengerami Gawai Dayak Pelilih Lundu. Dato Sri Nancy madah pengerami nya mandangka besai guna bebasa ke pangan diri sereta nerima mayuh macham budaya, penyelai enggau mayuh macham jalai pengarap ke bisi di Sarawak. Pengerami tu ti berambaika jaku Citra Warna Gawai Dayak diatur ngena chara rumah tebuka kelimpah ari diperindang enggau tanda sereta pengawa mandangka pekayan asal ari raban Dayak di Pelilih Lundu baka Iban, Bidayuh Jagoi, Selako enggau Rara. Opis Menteri Pelajar KPM benung mansik antara kebuah ti ngujungka sekeda pelajar enda ngambi peresa Sijil Pelajaran Malaysia, SPM. Menteri Pelajar Malaysia Fadhlina Sidek madah, pengawa nya patut dikereja ngambi KPM ulih ngaga intervensi ke patut sereta nentuka tikas pelajar nurun ngambi peresa ba taun-taun ti deka datai majak manah. Fadhlina madah tu dikena nentuka sekalika pekara nya ngirauka ati tauka enda, nya bepanggai ba asil pansik ti dipejalaika KPM. Pansik nya dipejalaika enggau silik laban bisi sekeda chalun tu besekula ba sekula ke dipegai KPM kelimpah ari bisi chalun ngatika diri enggau iya ke bukai. Iya mansutka jaku tu lebuh ti ngena riput siti surat berita ari menua tumpu ti madahka 14,858 tauka 3.8% ari 388,832 chalun baru SPM 2022 enggau keterubah iya rejister ngambi peresa abis nadai enam subjek nadai nurun ngambi peresa nya. Nitihka pansik KPM, chalun ti enda datai ngambi peresa ba taun siti tu kemari bisi nambah enti dibandingka enggau chalun SPM 2021 ti ngerikutka 10,681 tauka 2.7% 392,837 iku chalun ke berejister enda nurun ngambi peresa. Opis Pengerai Menua Sarawak JKNS udah meli stok ubat anestetik tauka ubat bius ngeli ba penyampau ti mayuh ngambi bisi dibagi ngagai klinik-klinik ngeli di Sarawak ti begunaka ubat nya. Direktor JKNS Doktor Ooi Choo Hak mansutka pekara tu dikena nyaut riput media apin lama ke udah pasal penanggul stok ubat anestetik di menua tu. Bejaku ba sebengkah penerang iya madahka sebagi ari stok nya udah diterima enggau dianjung ke guna klinik-klinik ngeli di Kuching. Bedau lama ke udah nengah program pengerai ngeli, Opis Menteri Pengerai KPM mega udah madah stok baru ubat nya udah diterima di Malaysia lalu sedia dianjung ngagai fasiliti KKM di serata Malaysia enda lama agi. Doktor Ooi madahka JKNS lengkas bejalaika atur dikena mantu tiap bengkah klinik ngeli ti napi penanggul ngulihka stok ubat nya ari klinik tauka unit bukai. Kelimpah ari nya sida ke sakit mega udah dipadah sereta deka dikangau baru datai berubat udah stok ubat nya datai ila. Rayat di Limbang dilalau ngambi seruran bejaga-jaga sereta seliah ari ti bejalaika pengawa nunu. Kepala Opis Bomba enggau Penyelamat Zon 7, Ramlan Marajan madah, dalam kandang 5 bulan keterubah taun tu, bomba bisi nerima 12 iti riput pasal kes nunu. Ramlan madah dalam timpuh ke sama sida mega bisi bejalaika 213 kes servis bukai baka nangkap ular enggau jelu ti bebisa. Sepanjang tahun 2023, iaitu daripada Januari sehingga Jun, Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Zon 7 Negeri Sarawak telah menerima kebakaran terbuka sebanyak 12 kes. Ini merangkumi kebakaran api gambut dan juga kebakaran api hutan lah. Manakala bagi kes-kes khidmat khas, iaitu merangkumi khidmat menangkap ular dan binatang berbisa, untuk Limbang dan Lawas saja kita telah mengumpul sebanyak 213 kes untuk setengah tahun ini saja. Ramlan madah bomba deka seruran sedia mantu mensia mayuh sereta meransang mensia mayuh betelefon ngagai Opis Bomba Limbang enti sema begunaka bantu. Iya mansutka jaku tu ngagai pengarang berita ba pengerami Hari Keluarga Zon 7 enggau program Tanda Basa Limbang Firefighters di Limbang. Gerempung Autistik Sibu merambu deka ngaga begunan baru dikena nangkup peminta pesakit autistik di Bandar Sibu. Chairman Parti Rakyat Bersatu Sarawak SUPP Pampang Dudong Wong Ching Yong ngarapka siku-siku orang tauka kompeni ulih meri bantu ngambi juluk ati ti deka ngaga begunan baru ngena ungkus 3 juta ringgit nya ulih dijapai. Actually, I have contacted Minister Fatima, YBDS Fatima, of the Ministry of Women, Early Childhood and Community Wellbeing Development. I've contacted her. She said she's happy to help. She's very happy to help, and that was about 2 months ago. So I hope I will have a time to meet up with YBDS Fatima. Wong mega ngarapka perintah menua ulih meri bantu belanja kena ngaga bangunan nya laban sebedau tu Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari kala ngemendarka agih belanja kena ngaga sebuah bangunan ungkup gerempung autistik Kuching. Iya mansutka jaku tu ngagai pengarang berita udah ti nyerahka pemeri ari empu ngagai gerempung tu di Sibu. Berita nya tadi ngujungka berita Iban kitai ke pagi tu. Tentuka penerang berita ti amat semina ba portal berita.rtm.gov.my. Nyadi ngau tu aku Bumawian madah ke diri mupuk dulu.